Turah perpulungen Tuhan, arapen kami kita lit i bas keadaan sehat dingen mejuah-juah. Janah i bas berngi enda, siban ka PJJ-nta gabung ia kari, baik runggun GBKP Padang bage pe Rokan Hulu. Janah kami panditandu, aku ras Pendeta Eva Surabina, e kari si babasa PJJ-nta kali enda. Rikut pe anakta Bil guna menggabungkan video bage pe narasta i bas pemusik i bas berngi si sendah. Nah, janah si menjadi temana emkapken meteruk ukur biak geluhta. Enda me ia kekelengen Tuhan, mari selamat ber-PJJ. Mari dage ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, ikataken kami bujur man bandu Tuhan, i bas berngi enda tole ka kami erbahan PJJ kami. Erpengarapen kami maka hikmat ras kepentaren si rehna i bas Tuhan menuntun kami, menuntun serayanNdu, janah banci igejapken kami kehadirenNdu i bas PJJ enda yang akan menguatkan kami menjalani hari-hari kami. I bas Yesus Kristus ikataken kami bujur man bandu Bapa. Amin. Mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta 217, ayat 1 ras ayat si peteluken. Radu ras kita kerina muji Tuhan, ngatakenca meriah ukurta mujikenca. Meriahlah ukurta mujikenca Dibata Raja Mbelin si mulia, pebinken min gelarNa si badia, ban Ia ngerajai sasina-sana. Maka bujur nge Dibata man pujin, nai-nai nari genduari seh pagin. Ban tandaina kita kerina si suin, sembah Ia memadin. Ayat si peteluken, kegeluhen manusia i doni enda e pas kal bagi dukut perturahna si endeken ras-ras. Kegeluhen manusia i doni enda e pas kal bagi dukut perturahna, metereh angin penggel me batangna, je minter melus masa pe kap ia. Maka bujur nge Dibata man pujin, nai-nai nari genduari seh pagin. Ban tandaina kita kerina si suin, sembah Ia memadin. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan, guna erseh kita ku bas perenungenta si ibuat i bas 1 Petrus 5 ayat 5 seh 6, bagenda kata Tuhan. Bage pe kam, si nguda denga patuhlah kam nandangi kalak si metua. Alu meteruk ukur erbenting kibullah kam kerina guna si sampat-sampaten. Sebab i bas Pustaka Si Badia lit tersurat, "Kalak si meganjang ukurna itulak Dibata, tapi man kalak si meteruk ukurna icidahkenNa lias ateNa." E maka peteruklah bandu i teruh tan Dibata si erkuasa, gelah i bas paksa si payo ipeganjangNa kam. Nah, kekelengen ni Tuhan, kuakap teks enda la gia gedangsa kal kita ngerana, ini cukup menambah imun kita saat ini untuk menjadi pribadi yang rendah hati ras meteruk ukur. Engkai, si pemenana lebe, kita si nguda harus mehamat nandangi si metua. Itu sudah harus memang. Anak-anak mehamat nandangi orang tua, orang tua mehamat nandangi orang tuana ka. E lebe si pemena me bage. Ya, jadi yang kedua, emkapken alu meteruk ukur, dengan kerendahan hati, erbenting kibul nina. Biasana kalak erbenting kibul enggo pekerja keras, enggo ersada kal me bage ya. Nah, jadi i bas si e kita enggo nampati kalak nina. Jadi dengan rendah hati menolong orang lain. Labo dengan perasaan kasihan yang negatif atau misalna nampati kalak gelah itandai kalak saja, tidak. Tetapi dengan rendah hati menolong orang lain. Itu si paling hebatna. Janah selanjutna i jenda katakenna, maka adi kalak si meganjang ukurna, itulak Dibata. Ya, itulak Dibata. Tapi kalak si meteruk ukurna, datna me lias ate Tuhan. Janah i bas kuasa Dibata, artina i bas teruh tan Dibata si erkuasa ilah kita meteruk rukur bage. Jadi, i bas si enda maka seh paksana kari kita ipeganjangna. Satu renungan si sangat meningkatkan iman kita saat ini. Kekelengen ni Tuhan, si menjadi temana e mekapken meteruk ukur biak geluhta. Rendah hati merupakan karakter kita. Menjadi kesimpulen man banta kerina, i bas berngi enda, maka baik setiap anak-anak supaya memiliki karakter yang rendah hati untuk orang tua. Setiap perbulangen ndehara juga pribadi ras pas pribadi lit meteruk ukur antara kita, sebab engkai maka enda ikhususken kami, karena kita bas rumahta masing-masing, me bage lang adi biasana, ya, sihamati kalak Moria si deban, nah, ntah pe Mamre si deban, atau orang lain. Ya, tapi adi kam si ndarat denga kam erdahin i bas paksa si enda, ya, ntah pe lit denga sosialndu ku darat, ya, lakukanlah meteruk rukur enda. Bage ka pe, si kin memang jarak jauh si lakoken. Ya, jadi adi aku, menurutku topik kali ini itu adalah hal si luar biasa. Bagaimana kita bisa rendah hati di masa pandemi ini? Ya, harus erlajar kita arah karakter Tuhan Yesus. Si pemenana lebe kekelengen Tuhan, belajar meteruk rukur i bas masa pandemi. Si pemenana lebe harus sitandai dirinta. Siapakah aku ini? Kita enda tinepa Dibata, tinepa yang terbuat dari debu tanah, la taneh me bage, tapi debu tanah. Ai perlu si garis tebal ai, debu tanah. Jadi bagaimana situasi kita saat ini? Ya, baik dalam situasi pekerjaan si hebat, ya, kedudukan hebat, atau keluarga yang harmonis, kesehatan yang berjalan dengan baik, atau situasi-situasi aman, lebe ya. Tidak bisa lah erbahansa kita menyombongkan diri. Ntah ka pe, i bas situasi sulit. Baik i bas penakiten, i bas ekonomi terhimpit, ya, pokoknya bas keterbelakangan lah, i bas situasi susah lah. Je pe la ka banci ngerendahken hati diri. Karena Tuhan Yesus tidak suka orang yang merendahkan dirinya. Karena segala sesuatu e kerina bekas pengaturen Tuhan. E maka, i bas kai pe keadaanta genduari, kita harus meteruk rukur, sebab kita terbuat dari debu tanah. Suka duka, baik tidak baik, meteruk rukurlah. Si peduaken, emkapken kerina si nasa lit enda Dibata si njadikensa. E maka bagi ning kami ndai, la lit dalanta guna meganjang rukur, la lit dalanta guna merendahkan diri, tarik diri. Tetapi semuanya di hadapan Tuhan itu sama. Dan semuanya kita ini diberikan karakter yang sama, biak si bali, emkapken meteruk rukur. Engkai maka nai kataken kami bali, erkiteken kita kerinana pengikut Yesus Kristus, me bage. Adi la ngikut Yesus Kristus, ya mungkin kita tidak memiliki biak meteruk rukur. Tetapi bagi orang yang mengikut Yesus Kristus, dia pasti memiliki meteruk rukur. Engkai maka bage, kekelengen ni Tuhan, lit telu hal si ituriken Jesus arah kehidupan Jesus. Si pemena, Jesus ngatakensa, "Ise atena si mbelinna, maka ia harus ngelai ndang-ndangi si deban." Siapa mau menjadi besar, dia harus melayani sepanjang hidupnya. Itu karakter Yesus. Si peduaken, ketika Yesus mau bangket ku Jerusalem, ku Jerusalem, ia nangkih kelede me bas paksa si e. Menunjukkan kiniteruken ukurna. Dia mengendarai kelede bas paksa si e, nunjukkan kiniteruken ukurna. Dia diluluken banyak orang. Tetapi dia memilih kesederhanaan di situ. Si peteluken, Yesus tupung ia mau disalibkan, ia mburihi nahe murid-muridna. Banci sibayangkenndu ka ndu, ya, kam si punya status tinggi genduari misalna, ya, i bas perusahaan ka, i bas kantor ka, ya. Banci e melakukan hal sesuatu yang melayani pegawai-pegawai entah di bawah kita bage. Bagi Jokowi pilih kami bage, ya. Ya, turun ke rakyatna. Harapanku pe kita kerinana si mengenal sosok Jesus akan melakukan hal itu di tempat kita masing-masing, melayani sampai ke bawah-bawah bage. Ya, jadi ertina Jesus pe murihina nahe murid-muridna nunjukken kiniteruken ukurna. Labo mencari muka, tetapi melulu dan totalitas menunjukkan kerendahan hati. Kekelengen ni Tuhan, enda me i bas berngi si sendah enda. Kita enggo erlajar arah pustakanta, arah Jesus, e maka siaplikasiken i bas dirinta. Mamre Moria, meteruk ukurlah i bas situasi genduari. Lang dah kam, situasi pandemi enda banci kita kal rubat, la siangkan me bage. Faktor emosi yang tidak stabil, faktor prasangka yang buruk, kadang-kadang me, teringat aku lit khotbah pendetanta, Pendeta Sinar Kahaganta nina, ketika kita mau berprasangka, maka kita hidup di dalam halusinasi nina. E maka, mari berprasangka baiklah. Adi lit berprasangka buruk genduari, hindarkan itu, oke. Ya, jadi antara kita, ndehara ras perbulang ras anak-anak, marilah dengan rendah hati melayani, memotivasi, melakukan pekerjaan rumah bersama-sama tanpa membedakan. Ya, membedakan, e dahin Moria, e dahin Mamre, e dahin anak-anak. Ini kerjaan mama, ini kerjaan papa, tidak. Semuanya sama. Karena dunia kita saat ini adalah keluarga. Rendah hatilah antara anak-anak dengan anak yang lain, ya. Anak dan orang tua, orang tua dan anak, suami dan istri. Dibata si masu-masu, meteruk rukur, ya, rendah hati, itu adalah karakter kita. Karakter siapa? Karakter yang mau mengikut Yesus. Mengikut Yesus keputusanku, mari pikul salib guna meteruk ukur. Sebab meteruk ukur e la gampang guna ndalankenca. Tapi erkiteken Dibata si masu-masu kita, kita bisa menjadi pribadi yang rendah hati. Kenali diri kita, situasi sulit saat ini, mari. Ya, mari tuntun diri kita keluar dari pikiran-pikiran negatif, pikiran-pikiran yang sulit, kasih imun yang terbaik. Kita pasti bisa. Bisa karena Allah kita luar biasa. Dibata si masu-masu perenungen enda, silanjutken ka ku bas meditasinta. Dibata si masu-masu kita kerina. Bujur. Turang ras senina, i bas berngi enda kita bermeditasi, merenungken kerna kekelengen Tuhan i bas kegeluhenta. Ise kin kita i lebe-lebe Dibata? Ise kin aku i lebe-lebendu, Tuhan? Ise kin kam kerina i lebe-lebe Tuhan Dibatanta? Labo kai pe. Kai kin si enggo ilakokenndu man Tuhan? Maka layak kita igelari anak-anakNa. Kalak perdosa kap aku, Tuhan. Seh kal melalana dosaku, Tuhan. Langa aku taat, langa aku setia man bandu, Tuhan. Tapi Kam tetap engkelengi kegeluhenku. Pulahindu aku i bas wabah virus corona nari. Jagaindu aku ras kerina isi jabungku. Langa bo kai pe si kubahan, Tuhan. Ampuni aku, sasapken salah dosaku. Rende kita i Uruk Golgota alu meresapi lagu enda. Kataken man Tuhan. I Uruk Golgota, kuidah silangndu, dosangku si majekenca. bandu, alokenlah aku. Sekali nari siendeken i Uruk Golgota, kam kerina rendekenca i Uruk Golgota. Kuidah silangndu, dosangku si majekkenca, silangndu e Tuhan. Reh aku, Tuhan, ngadap man bandu. Yesus, dudurken tanNdu, alokenlah aku. Turang ras senina. Adi siukur-ukuri kerna kekelengen Tuhan, lanai kal lit alasenta lako la nembah Tuhan. Sanga aku tubuh, sanga kam tubuh ku doni enda. Kai dage si baba turang ras senina? La lit kai pe si baba. Tapi seh i bas paksa enda, Tuhan Dibatanta tetap mereken kekelengenNa man banta. Kai si banci ilakoken kita? Gegehta? Kepentarenta? La kita ngasup guna merekenca. Hanya penembahenta man Tuhan. Hanya totonta man Tuhan si banci ipersembahken kita. Tetap ersembah man Tuhan. Tetap ertoto man Tuhan. Aminna pe paksa enda, kita harus dipaksa berada di rumah, ipaksa kita beribadah i rumahta. Rende kita i Uruk Golgota. Reh aku, Tuhan, ngadap man bandu. Yesus, dudurken tandu, alokenlah aku. Aku, Tuhan, ngadap man bandu. Yesus, dudurken tandu, alokenlah aku. Kataken, "Reh aku, Tuhan." Reh aku, Tuhan, ngadap man bandu. Yesus, dudurken tandu, alokenlah aku. Tanda meriah ukurta, mari dage sisehken persembahenta man Tuhan Dibatanta. I bas Kitab Ende-enden 399, ayat 1 ras ayat si peduaken ras-ras kita ngendekenca. Mari surak puji Tuhan, ende-ende, ende meriah. O surga doni ersurak kerina. Mari rende muji Ia alu ukur si meriah. Puji gelarNa sora si mbegar kita muji gelar Tuhan. Mari kerina manusia si puji dage Dibata, rendelah ersuraklah kita kerina. Ersadalah ukurta e, mujiken gelar Dibata, ersurak dage kita kerina. La ngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Mari dage ras kita ertoto i bas pertoton syafaat bage pe pertoton persembahenta ras kita ertoto. O Jahwe Dibata kami, si tandai kami arah AnakNdu Yesus Kristus, bereken kami hikmat dingen kepentaren guna mindo man Kam, Tuhan. I bas paksa enda ertoto kami kerna kekelengen kami kerinana perpulungen GBKP Runggun Padang bage pe Rokan Hulu. Tetap Tuhanlah si masu-masu kerina perpulungen kami. I bas keadaanna paksa si enda pe, ipindo kami man bandu, maka Kam si mpegegehisa. Ntah lit i bas keadaan kurang sehatna, bage ka pe i bas keadaan perekonomian si kurang stabil, rikut ras keadaan emosi si paksa enda pe nukah kal kami la stabil i bas pemikiran, perukuren kami, bage pe hati kami. Bas si enda mindo kami penampatNdu, Tuhan, maka dengan kegiatan PJJ, dengan ibadah di rumah tangga, ras berdoa bersama, bisa menguatkan kami menjadi pribadi yang tangguh i bas situasi si paksa genduari enda. Bage pe Tuhan, ertoto kami ndangi-ndangi perpulungenNdu si bas paksa enda harus ka bekerja di luar rumah, baik si harus ku juma, baik harus ku kantor, bage ka pe dinas i bas kesehatan. Secara khusus ndangi-ndangi kekelengen kami si bas paksa enda merawat pasien si kena COVID-19. Tuhan, Kam si mpegegehi perpulungen kami enda, maka kesehatan jadi milikna, kekuatan jadi milikna, janah terpuji termulia gelar Tuhan i bas kegeluhenna. Endam kami, Tuhan, jadiken kami pribadi si meteruk rukur, makana terpuji gelarNdu i bas kegeluhen kami. I bas Yesus Kristus, isehken kami bujur man bandu, bage pe persembahen kami, janah ipakeken guna kemulian Tuhan. I bas paksa enda, kita seh ku bas pertoton Tuhan, e maka i bas pertoton Tuhan enda, siendeken ras-ras. Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadi amin. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min bagi peratenNdu, i doni enda bagi ni Surga. Bereken kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemindu salah kami, bagi ni alemi kami lit bas kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari. Kam kap si mada kinirajan bage pe kuasa ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Sidungi i bas perpulungen jabu-jabunta berngi enda, rende kita i bas Kitab Ende-endenta 327 ayat 1 ras ayat si peteluken. Tuhan Dibata tetap si nemani seh ka jumpa kita pagi bas Rumah Pertoton Tuhan. Si totoken virus corona banci lampas ngadi bas tengah-tengah negaranta, jumpa kita pagi i bas persadanta. Tuhan Dibata si nemani, seh jumpa ka kita pagi. Ia tetap si ngkawali, Tuhan Dibata si nemani. Seh jumpa kita, jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Seh jumpa kita, jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Ayat si peteluken, Tuhan Dibata si nemani i bas ndele ntah pe susah si endeken ras-ras. Tuhan Dibata si nemani i bas ndele ntah pe susah,